Eh, macam ongkos, bah. Eh, bisuak lah. Tolonglah, Pak, ciek, ah. Iyo, bisuak lah Ca bayia yo, Pak, yo. Iyo, capek lah ciek. Ini lo nado pitih. Ni, sikit lagi, Pak, ah. Ni. Bialah jalan, Pak, yo. Ha. Bilo, yo, pastian lah, yo. Di, di, di. Dedek gitu orangnya, Baba, butuh kasih sayang. Eh, alah caro kosan nyo mabayia lai ko. 8 bulan nak den mabayia, ado juo lah kalian bayia kosan ko ko. Karajo den kadang ado, kadang indak. Panik den. Minjam pitih, ndak ado yang ka maminjam pitih. Cuma ka den bayia. Nih. Oh. Manga kau tu? Pai kama kau? Den ka pai jogging rencana. Manga kau mete-mete se kau surang? Kos ko alun den bayia lai doh, lah 8 bulan den nunggak. Yo ka den bayia lah, meh se den gitu ang. Kau lai 8 bulan, 10 bulan gua. Ado bayia lah. Santai se yo. Santai kau. Yo. Den yo panik den. Dari ka 8 bulan den panik den, lameh den mamikiannyo, paniang den. Baa ndak ado, baa ndak ado kau bayia-bayia. Ado den pitih doh. Encek lai. Ado karajo kadang ado, kadang indak dek kau. Ado ti masuak sagitu lo nyo. Pas tak makan nyo. Nyo kau den agiah caro ciek. Nyo pak kos ko gata dek kau. Pak kos ma, oh, yang acok kamari tu. Iyo, yang minta-minta pitih kos tu sia lah, yang punyo kos ko lah. Oh. Gata dek kau, nyo nak babini dek kau tu lo. Tantu anyo, manyanyo kos kau nak cecilek nak gadih urang. Caronyo, cegah kau lah. Calian se balah kau setek katiko nyo mintak, anok se nyo kau tu mah. Oh, bitu pulo. Eh, ndak cayo. Kau mode itu lo? Yo, agiah kau setek ah. Ah. Bisuak lah di Pak, jadi cek itu. Oh, di itu nunggak 10 bulan kau bitu? Nunggak lah 10 bulan lah, ndak ado mintak-mintak kan kau. Oi, seru lo gaya kau, eh. Den ajan kau setek. Ni kalau urang-urang apak-apak tu, eh, lah kamatian bini tu, eh, model itu tu gatanyo. Ni emang nak babini tu, Pak? Bininyo tu maningga tu, Pak. Oh, tingga mati gitu. Nyo ndak mau babini doh, dek nyo gata lah, ndak ado nan tahan urang doh. Bukak je lah kos mode-mode ko kan. Kan banyak tu, ko banyak kawan-kawan yang lain manunggak ko tu. Kecek ko dibayia tu, ndak ado yang dibayia doh. Eh. Oh, ndak cik kau se doh. Yang lain mode itu lo, gitu. Den sia macam den kau, si Mai tu kau. Si Mai lah ngecek ngan den. Ondeh, iyo mode itu tu Mai. Den cubo lah tes kan, den ndak ado doh. Hari tu terakhir den nunggak 3 bulan. 3 bulan den nunggak. Eh, baa lah caronyo, den panik ah, disapo lo den dek si Mai kan. Manga kau, tunjaknyo mode den tadi tu. Kironyo den cubo ni namuahnyo. Nah. Nyo gata dah. Nyo gata tu kau. Den baru tahu. Kau baru magiah tahu lo kan, den ndak lah, ya, lah mode den tu santa ko nampak ko biaso tahu, tahu lah kalau den sibuk kalua-kalua pai main jo kawan-kawan den, eh. Ah, kini den taragak sehat den gitu ah, den. Den ndak talok den pai main kini doh, mamikian pitih ko se den. Dak usah kau pikia-pikian, bisuak ko nyampang tibo ko gituan se nyo. Sayolah kau. Baa dek duduak nak kuliah? Ndak. Baa tu? Ka pai jogging. Eh, macam ongkos, bah? Eh, bisuak lah. Tolonglah, Pak, ciek ah. Iyo, bisuak lah Ca bayia yo, Pak, yo. Iyo, capek lah ciek. Ini lo nado pitih. Ni, sikit lagi, Pak, ah. Ni. Bialah jalan, Pak, yo. Ha. Bilo, yo, pastian lah, yo. Di, di, di. Pak dek kau tu. Ha. Kalau ndak kagetan tadi lah, lamo siko mau manturu-turu kecek kau tu mah. Ndak tahu den samo ko doh. Eh, tu. Murah se nyo yo. Itulah. Kalau ndak lamo nyo manceramai kau kan. Yo. Terus tagak unggeh tu kau tu. Kalau dulu je den baparah lo ekspresi kau le. Bantuaknyo tu naiak gitu eh. Kecek nyo mode ko gitu. Kecek nyo agak deh. Tak ado lai. Itu tampang tadi nampak den mah. Iyo, itu kan kayak sakik gigi lah keceknyo. Kadang deh kata-kata karampang mah keceknyo. Ha, mode itu ge. Tu pai isi nyo beko lah tu. Ado ge mau nyo ngecek-ngecek. Kalau dulu kan den ndak tahu tu lah nyo marabo-rabo se ka den tu. Oh, turu-turu se taruih, ndak baranti-baranti doh tu. Namonyo diampen nyo pintu ko dek nyo ko. Itu caronyo. Ha. Murah se nyo. Gampang kan? Tanang se lah kalau misalnyo payah-payah kau, eh. Namuah ke nyo manggil piti lanjo tu, itu kau. Iyo. Ih. Saya kecek saya, "Dek, dak ado kawan nan manjapuik tu mintak piti untuak apo, naiak ojek," gitu kan. Namonyo bagi, "Kuah, pakailah ko lu," cek. Suak ganti di, padahal leh, nyo ngecek suak ganti tu ndak ado kan, ndak baa lagi ndak diganti tu lah tu ko. Lah den pakai sepatu lah. Lah den ajan ko tolong kau imak-imak itu dah. Pai kama kau? Den pai main cek lu. Eh, pai treadmill, mio apo? Sia kau pai? Cowok den lah. Cowok kau nama ko? Itu yang cindo-cindo tu, cindo-cindo. Oh, mato sipik tu. Ha, cindo tu. Atu yang rambut panjang tu sia tu? Tu babang den tu. Babang den banyak lah, banyak je kecek kau mah. Tu jaru. Tahu jak dulu den. Tak panik-panik. Sial lah kau. Dek. Hah? Ado Supia, Dek? Supia? Ya. Ai, dalam. Ai, dalam. Siko lah dah duduk lu. Dari ma? Tak ado, dari tampek baliak apo karajo. Oh. Tampek apo. Oh, iko yang ditunggu-tunggu Supia ko mah yo? Iya. Oh, ka pai jinyo? Rencana iyo. Ma ado karajo? Udah pemborong, Dek. Oh, pemborong. Oh, di tu Supia nio mah yo. Banyak ti. Iyo, sulit. Kau imbauan Supia tu. Ndak baa. Ah, Piak! Oh, Piak! Segeh lo gaya kau, ya? Nga kau, duduak-duduak kau jo cowok den. Lah mujua den imbau kau, kau mah. Pak koseng kau gaduah. Ku jan. Siko se lah kau duduak ah. Yang suak dalam cek lu. Duduak kau situ ah. Tadi lah tibo lai. Kawan sekos. Iyo. Apo tu? Indak. Indak mau mangalu tadi. Dah, udah tanyo singginyo, nanyo Pia sing. Tu, dah. Ah. Lah siap kuliah ko, banga awak lai dah. Piak santa lai siap kuliah lai. Oh, kami dek lah, dah siap sado. Rumah ge ko usaho. Ah, rumah dah siap sado. Usaho apo beko udah buka market, minimarket tu Piak nanti. Sabana tu dah. Iyo tu. Iyo. Tu hari lah, lah mulai hujan lo dah. Eh, rencana mau ajak adek pi makan ko mah. Balai. Kadai muko sajo duduak makan tu. Eh, tapi ado pemuda situ, pemuda dakek situ tu agak balain dah. Makan biaso satangah lah pemuda tu apo iri. Kan keceknyo awak kalua baduo-duo di siko, ko manga-manga bagai. Iyo, kan hari na siang ni baru. Kalau malam, iyo wajar lah pemuda tu apo. Yo lah, yo, ni kan ado si Maca tadinyo, yo. Ndak awak baduo sajo doh. Baduo lah. Emang lah. Yo. Yo lah. Yo. Emang lah. Ini tagak-tagak dah lah. Tampuah ajo hujan-hujan ko. Eh, dah kungku dakek yo. Maca. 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 Ca. Alai maca-maca, manga tu? Cari maca, Pak. Alah, ndak ado maca tu. Kuliah se lah. Maca-maca pacik cewek je karajo. Awak nunggunyo kuliah, sudah kuliah. Ndak ado, nyo lah pai, nyo lah pai. Ndak ado maca tu. Aduh, cek ndak tu. Maca. Dah. Kanai berang dah tadi. Yo. Ya, Pak Kos tu. Sia tu, bari ka ari wana, Pak Kos tu, siko lah duduak lu. Siko lah duduak lu. Ni baa den nak diariak lu. Dah, nyo lah ado rasio. Tanang, wak lah tanang kini. Yo. Lah bebas wak siko. Bebas baa ko? Eh, nyo ado rasionyo. Ado rasio. Rasio baa ko? Esek, esek. Indak. Indak iko. Indak. Iyo, saketek se. Oh. Tapi nyo laniang se tu, laman wak kini. Di mana? Yo, ndak ado ge sampai ka mode itu tu. Cek nyo gata. Tu kama wak lai ko, pai makan wak lai. Kama wak makan? Ado di apo tu, ikan baka. Eh. Ikan baka. Kan situ, wak. Tapi hujan lah, tampuah se lah. Tampuah lah. Ndak ado hujan. Yo, pai se lah, wak lah. Makan lah. Kenyang paruik. Iyo, dek? Iyo. Ah, weh, picik-picik tangan yo. Lah, jan, beko lah dah pulang. Ya. Aduh. Au. Dulu, Piak. Jatuh, Piak. Jadi, jan lupo dah janji dah kopi, ya. Astagfirullahaladzim, baa karajonyo tu. Iya. Pokok lah udah sadio sadonyo. Jan cameh, Piak. Hoi, picik-picik tangan kalian yo. Mangapa picik-picik tangan? Aduh lah. Ndak tahu ko pemuda, ketua pemuda siko, ketua pemuda pecat, Azong. Picik-picik tangan di siko pulo. Awak nak kuliah. Ketua muda pecat dah, Bang, kan. Picik-picik tangan tu ndak buliah doh. Kan dulu duduak siang hari baru dah. Aduh, se karajonyo mambuek kampuang rusuah se. Picik-picik tangannyo kan ndak manga-manga kami. Ndak manga-manga. Dari tadi nampak situ lah, wak iriangan. Buliah pai makan kami dah. Alah, ndak buliah picik-picik tangan lai doh lah. Ya dah. Ah. Pak, Pak, cuk, tadi. Sok gayanyo tu. Ah, cameh, Piak, kito muda pecat, Bang Gan. Pak, dia udah, mak, dia tu gayanyo, dek dah. Dia tu. Itulah, dia pernah kanai ati jo Piak dulu, dia tu dah. Oh, dia tu kanai ati ko Piak mah. Oh, dia tu pasti lah udah itu mah, aponyo bibia setengah nampak ko Piak. Iyo. Udah, saya nak main nengok ko Piak, saya pandang mato. Tu ya, Piak, Piak nak nio jinyo tu. Ha. Piak lah, Ican ndak nio Piak manarimonyo tu. Soalnyo nyo tapi-tapi jalan tu dek dah. Kayak gitu yo tadi. Gitu tadi ya. Nak malu Piak dinyo tu keceknyo, ah, Piak ko. Iyo tu mah, Piak. Nanti ko Piak mah. Masa siang hari awak dari kadai muko tu makan nyo berang. Entah yo. Banyak pas di kadai makan tu sajo nyo berang kan muko urang-urang tu. Cemburu yo, Bang. Itu lah, baliak lah, dah lah deh. Yo, ari lah taduah elok-elok dah ni. Ari, bisuak mari dah baliak. Ndi. Kamu nggak malu dah langsung pulang, di. Ada cinta. Cinta lu. Ih. Elok dah. Salangi yo. Yo. Beko dicapek dah baliak, beko diambek lo nyo dah di muko tu beko. Dah lah. Dah. Yo. Ah, pulang sayang den. Nah, dari ma lah ko? Cewek je karajo tadi. Sabantanyo, Pak Gus. Dah batagan je cewek jo. Antah mah dari tadi pai lah mah. Pai makan ajo kalua santanyo. Di sia? Jo kawan kuliah Upiak. Ya. Jadi mau cakcuk lah pai. Indak, tenang sajo, Pak Kos. Lah, pai masak lu. Ya.